अहानबा मक्तदा मणिपुरी पमेल वारी YouTube channel मियंग ताबिरिबा मियोय सिंगबु channel asigi माइकैदगी तरामना ओक्चबगा लोइनना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu mayamgi mafamda khudol tamnaba thawaidugi tengthakol hairibu wari asigi aroiba tangkak mayamda puduna laksari wari asibu iduna thabirakpi Naobi Bisnupur mayamgi maraktasu wari hapningba laibiragadi aikhoigi channel asigi WhatsApp number da adumuk chingnaba laitana khanganbirao ngasigi wari thawaidugi tengthakol aroiba saruk mayamda khudol tamjagi taminasi असुमना राज गाड़ी दो स्टार्ट तौदुना अमुक थौबा हौरकपदा महाकी गाड़ी की मिंगसेलदा महाकी मनिंगदा नुपी अमा फमदुना लैबदो उरी महाक मतम अदुदा खंगप्रे खंगना ए ओय नुपी कनानो नंगदे इस अइना गाड़ी की थोंगसो हांदोक्ते अदुगा नंगदी कमाइना गाड़ी सिदा फाउजलाइनो हा हे खुमुने नंगबो मतम अदुदा नुपी अदो ममाई तपना नोनखलै ममाई नाकन नामा कोपसलबा मख्यातगी ई ओरो ओरो ताबा मखै रास्ता यंगलकपा अदुददी रास खंगप्रेक खंगदुना मसा अदुसु यु ngaubadुगा महाकना थौरिबा गाड़ी अदो सोरोक मताइदा हौबा उ पाम्बी अमदा यैसनदुना खामदुना लैखि मतम अदुदा रास थोंग हांगदोक्तुना सेक्ली चेनगे तौई अदुबु नुपी अदुना महाकी ममांगदा लेपलगा कदाइदनो नंगना चेनगे तौरिबा नंग कनानो करिगिनो नंगना अमुदा असुमना तौरिबो हा करी आइबु कनानो हाइबा येंगो नमितो मुन्ना येंगो आइगी खोंजेल अमदी आइगी कायरबा सकपम असे मुन्ना येंगलगा कनानो खंगबा ngambra येंगो इतैमा ननाव लांजरी ननावबु ngakpi ai इतैमादा यामना लानख्रे आइबु अमुक्ता कनबियो नंगबु आइना कनबिबा मतमदुदा आइबु नखोइना तमचीना ओटनाइरबा मतुंगदा आइगी वा करी अमता ताबिखिदबा नत्रा आइबु मतमदुदा नखोइना तमचीना हातोकपिखिबा नत्रा रास तौरिबा मतौ अदुदा कीबदगी हौगतुना चेनबा हौरकपदा मसा अदो युंगाउखिबा अदुना अमुक लैमाइदा तुसली मतमदुदा थोइना महाकपु हातलगे हाइदुना चंगसिललकली अदुबु महाकना रास की हक्चांगबुदी सोकपा थेंगबा ngamlamdi maramdi maibina pikhiba jantra ado ras ki masada loina duna yauri thoina jantra gi mari ado ras ki mamita lin amagum uhalai aduda ras na kibadagi jantra mari ado thadattuna laktana langthoki thoi laman khumba ngamlani khanduna harauna nok kheduna mahaki mamangda leptuna lairi ras amuksu hagotuna cheli haibadu tangni mafam adudi khongkap amata hongkhidi फना कन्ना महाकना चेंजै हाइरबसु थोइगी मनाक्तगी हेंदोकपा ngamkhidi मतमदुदा थोइना मचिन तुम्बा उ मसा अमना रास की मखौरीदा युंगदुना रास की थवाई लौखिरमी नोंगालकपदा मचा सीबगी पाव लाखि लन अमदी ममा लैमा मखोय अनि रासना सीदुना लैरिबा मफम अदुदा लाखि मचागी थवाई याउद्रबा हक्चांगबु कोंदुना तेंथाजबा नत्तना करिसु तौबा ngamjakidi लैमनदी मिसी अदो थोइगी थवाइना थोकनबनी हाइबा खंगजखि अदुबु अतोपा मी सिंगनदी एक्सीडेंट थोक्तुना सीबा ओइना लौनखिरमी महाकी असीबा हक्चांगबु मयुमदा पुरक्तुना मथौ मंगम पांगथोकपिकी मतम खरा हौख्रबा मतुंगदा नोंमगी अहिंग अमदा लैमा इसिंग खौरांगे हाइदुना चखुमदा इसिंग थकपा चंगलुरबा मतुंग फमुंगदा काखत्तुना तुमथनबा तौरिङै मखोइगी युमगी अकोइबदा मी चटपगी मखोल अमा तारामी तौरकलिबा मतौ अदो महाकी ममौ ओइरम्बी थोइननी हाइबा महाक खंगी अदुना महाकपुसु हातलगद्रा हाइदुना कीना लैरी ngahak leiraga mahaki kaagi thong ado dok thilaki leima hana mamangda su khuthiba nangkhrabanina chingnarap tong kanano bem langlen asumna kaubada kana amata khumlakti adugi matungda steerda mi ama thuna chankhat khibagi makhol ama laimana tarakhi matamdudani mahaki machanupi bemgi khonjalda ima haina laurakpado laurakliba khonjaldo tabada laima thong hangdoktuna mathakta prap kakhalai
ꯂꯟꯁꯨ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯦꯝ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯦ ꯕꯦꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이마 따모 아이기 파묵 마카다 미 asumna haiduna khudombi ado thilli matamduda lanna phamung aduda changsinbana phat pakthaduna yengi adubu kanasu lairamde ha icha tombi kamaina tawribano che imada amukta hayusi ima aina tumduna lairingai aigi kangthol makhada mi ama chut kappagi khonjal ama tare aina kananu haiduna pakthaduna yengbada phamungi nakal amada kanagumba mi amagi makhong ama urakhi aina munna yengjalubada makhong ado phamung mathakta thangatki aduga phamung ado thok nomakpane ai yamna kire ima thabak ase mahakna soidana oiramgani ima matam aduda lan mahakki machanna hairakpa wahi aduda bem kanano mahak haibade Macagi wahang aduda loina khangkiba tari khanduna mama laimana wa marak thali ibema yarese masidi imaga tumlase nangna namitta panguda ubachu oiramgani ibungolan nakhoisu tumluro thengle matamse asumna hainaduna lanchu mahakki kada laklami ahing ado mahak wakhalda karigumba khara chingnaduna tumba yadana adumak nongan khirami Nungalaba matamda bem mahaki manamagi manakta laklami aduga manamada makhoina tawkiba thabak kayada loina lithok jarami aduga achumna hairei inama aikhoida oliba mayamse inama thoina ne haibase tamoda haidokrasira bem madu hairufada tholakadaba mayamdo aikhoina mayoknaba ngamlui aina imada su wari se hawdoklabani adubu imana haigano haina aibusu khamni matau karamna wari singse dadada khangan gatabano khangdri tawribasi asumna wari sanaringai laima mahakki kadagi kanna lawrai bem amadi langlen thuna chenchilakhi mamagi ka ado thong manungdagi londuna lairamki ka adugi manungda mamado kochen chenduna lawbagi mawong ama taw ima che thongsi amukta hango ima thong hango inama akhoi tamodi tabaki meeting ama lay haiduna ayuk thagi chatkrabani ai phone amukta tawraga wase haigiki asumna pakhatna stair mathakta chenkhatlakpada makhong leikektuna tusanbada makok ado floor da yeksenduna wanthakirami somdana bem thong hangnaba kanna honari nehak leiraba matungda mama ado tumina laikri thongsu mathanda hanglai bem chansinduna mama bu kauduna changi mana hek changbaga magi mamado thauri yanduna mamit anido laukthok siduna leiramki matamduda mahak kibadagi ima haina lawraga chentoraktuna manamagi manakta lai manamasu leimaida taduna leiramki inama tabro se ima do kaino mata howe amukta hawgalo inama bemna manamagi masanomduna manamabu sor honbra yingli sordi holamni mahakna ising khara lokthokduna ising thaduna manamabu gyan tahalai bem imadi imado asumna haiduna kaplakli makhoi ani makhada kumtharai aduga thong hangdoktuna yengbada laima thauri yanduna lairambada ubada kibadagi chanthoknarakhi langlenna mahakki mapuroibada phone tawbadagi lan yamna thuna mayumda lakhi makhoi ahum changduna mama bu lauthaduna kapchaki landi khangdabanina apokpi mamana kari nungai tabal laibana makhoi mayambu thadoktuna chatlibano haina warau chaki mamagi hakchang adusu poloiba loiki mayumda halaklaba matung mahak wakhal nungai mandabadagi mamangda mahakki machanupina haikhiba mamana marak thatkhiba wado ningsingduna machannupi kada lakduna wa hanglaki bem wa ado haidoktanaba fanakanna hotnajaki adubu mabungna hangba helakpadagi wari pumba lithokirami
Warising adu tarubada lan thamoi machet kaya thokna kaiki aduga mamitta mapi taraduna machanupibu mamaida khupakna thajanki kari noigi nakhot mangna nangi namabu hatpa ngamba aigi thoibu aingondagi lapthoknaba nakhoina sinbo oiramlaba aigi apokpi ima amadi inaw nakhoidi mi nate chane sa asumna pendaba mayam aduna magi makokto faklang da sujanjari aduga mahak gari thogdoktuna mi chiklaba chingya amada lakduna thoibu ningsingduna kapchaki lan haukraba thogdokaya ningsingduna lairi matam amada mahak machanadi khangjada thoigi thawaina langlengi hakchangda changduna mahak thoini haibadi ngamda mahakki mapuroibada mahakpu khangbinaba mahakna hinglingai matamda tawkhiba mawong mataw kaya uhanba khanganba tawbada lanna langlenda haukraba thogdok kaya ningsing halakkanu kaukthokpa tamlabani haujikti magi mafamda langlendagi henba kanasu laite haiduna thoigi thawai changduna lairiba langlenda haikiba matamduda thoigi thawaina kapsakhiba mayamda lan haujikti khanglaktuna thamoi sokna tengthari thoi aise kayada phatriba nahakti ngasi fawba aibu nungsiduna yum asida aibu senaduna lairi aduga aina nangbu kaukthokduna atoppa nupi ama lauduna nungaina laithokli thoi aibu halo lao nangi thawaina penanaba aibu su lauksan biru lao matam aduda apikpa konjal amada nakaldagi kaurai nan khaktuna yengbada mahakki thoina leptuna laibado uri mahak chenchinduna thoibu konge tawi adubu macha ado phagdoktuna chokpa thengba amata yaramdi dada karigi nangna aibu mirai ruribano ngasi su aidi dada ki dama mafam sida lairakpani aibu nangna karigi khangdabano aibu khangnaba kaya ama hotnakhibani adubu nangna mirai riba kakthoknaba hotnariba karigi dada lao aiga chatlasi matang aduda lan langlenbu khangning ningsing lai dada aibu thadokduna chatkinuko ai dada yauduna itomda hingba ngamloi lan sikraba mahaki nupi nungsibabu khangadra hingliba magi nupi gi nungsibabu khangadra lan thamoi sokna mamabu kauduna kablai ima ai itobu yengduna nang peloko ima nang yamna fattaba mamane machabu asuk wahanba nang yamna fatte ima asumna makhol hauna kapli bem amadi langlen lanbu thiba thora ami makoisu asum lakpana magi nupana kappado tarai manakta yamna thuna chenchinduna kaurai dada nang mafam sida kaidoriban lao yumda chalase matam aduda thoisu chapmanana landa mahaka chalase hairi adubu thoidi bem amadi langlen nadi uba fangdi lan tawfam khangdana lairi mahaki nupabu chingduna gari thawalaga lakni matau aduda thoidi mai hauna sawduna matung inaduna thawriba makhoigi gari adugi mamangda fat launa samlaga chatli matam aduda gari ado brake khangpha faduna mamai kakthokpada lokhada tasenki laibak phawadagi langlenga langadi usa amada panduna hinghauki adubu bemdi khudakta thawai thaki mafam aduda police ki gari lakduna lan amadi langlen doctor da pukhatki bemgi asiba hakchang busu laikai gi miyoi singna mathau mangam pangthok pikhi lan amadi langlen su anaba faraduna mayumda halakhi makhoi anina maibi binagi manakta lakduna wari sing ado lire aduga kari kari tauba yabagi haibado yenghanki nakhoi gi thabakse taraine hekta tauba yaroi dawrini adubulan nungsi haiduna laikhidraba magi dama khaujikti khalluraganu oithokpasu yararoi kakthokpa tamla nangi nanakta lairiba langlen se magi dama nahak hingba tabani thoigi thawaina lairamlenda tinba ngamdana lairiba se nangi damaktani aduna nangna magi thawaibu lairamlenda tinkinaba nang khaktana hotnaba ngamgani nang asumna tawro mi chiklaba mafam amada chatuna thoibu nungsina kaw mahak matam aduda soidana nahaki nanakta lakani nang namit nana singna laigadabani mahaki manakta changsillaga aina piriba
ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯂꯟ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯈꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯟ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯤ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯟ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯐꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯠꯂꯨꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯀꯣ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯗꯗꯥ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯂꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯍꯧꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ